Ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa kũmũveta President William Ruto kĩvĩlanĩ vamwe na silikalĩ ĩla yĩvo. Aineena mathikonĩ ma mũtwai wa ndeke ũthyũmũĩe wĩa Colonel James Nguyo Gitai Manzoni kauntinĩ ya Masaku, Raila nĩwaendeea kũtũla mũtĩ ala maendee kũleana na ngwatanĩo yake na mũsumbĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya ũũmwe ya broad-based. Nĩwavũthĩĩsya ũneeni ũla wĩthĩĩtwe ũinyaĩĩkw'a mĩtandaonĩ wa Ruto Must Go, aithingĩlĩĩla kana kũmumya Ruto kana silikalĩ ĩla yĩvo kĩvĩlanĩ kũimina mathĩna ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ. Ben Musau na maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko Manzoni kauntinĩ ya Masaku, mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kwĩsĩla ũneeni wake nĩwavithũkĩe ala methĩĩtwe maivĩnga ngwatanĩo ya ũthũkũmi katĩ wa President William Ruto nake nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad-based. Bei ya chakula iko juu, ushuru iko juu sana. Mambo hii ya ni ufisadi imepanda. Ndio sababu tukaweka ile nini mkataba, tumeweka 10 point agenda. Na hiyo 10 point agenda sio usalata. Wewe unataka tufanye namna gani? Kama kuna njia ingine. Raila eweta kũmũvetanga President William Ruto kuma kĩvĩlanĩ kũyĩsa ũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya, ĩndĩ kũtonya kwongelanga mathĩna aya. Unasema Ruto aende, Ruto aende. Aende alafu nani ifanyike? Mbele pale Ruto aende aweke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende abaki pale. Baadaye Kindiki aende, weke mtu mwingine. Hakuna haja. Aithingĩlĩĩla vata wa demokrasia na syama mbingĩ, Raila nĩwamathuthya Akenya o vamwe na atongoi kwĩvetanga na ũteti na mayĩtha na wũmĩĩsyo nginya mwakanĩ wa 2027, vala memũsakũa mũtongoi ũla mekwenda. Aiweta ũteti wa oyu ũtonya ũkwamya maendeeo. 2027 itafika, lakini Wakenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa, sio siku ingine. Hatuwezi kupiga siasa miaka 5 yote mfululizo, nchi haiwezi kuendelea mbele. Maanake mkiweka nchi katika hali ya kampeni, kelele mingi zaidi, kuna kazi inafanyika. Mpaka kuwe na wakati ambaye kazi inafanywa, alafu baadaye tunarudi tena kwa kampeni. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Hiyo ndio mimi najua, ndio sababu umeona baba ako hapa, na mimi nilisema, niliuliza Wakenya kama mnataka niendelee, wakaniambia endelea. Baba, endelee, siendelee? Endelee, siendelee? Sasa umesikia, amejibu wewe jamaa. Si wametoa majibu? Si wametoa majibu? Sisi tunajua wakati ile ya kampeni ikifika, hiyo wote wanaume wajitokeza. Ũneeni wa Raila ũka kavindanĩ ka ngalĩko ya ũlei o vamwe na ala methĩĩtwe mailũnga silikalĩ methĩĩtwe maisukumĩĩa kwĩvetanga kwa President William Ruto kuma ovisinĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.